Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame ne namai kepeikeu zie 6 kum 2022 rimai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kone lia gai ra de lei. Indiaram Hyderabad ge mpeunung Hindume kau ze penâu kibaume Muslim ramme ne tewchat ni de lei kacheube ze camera gene ngau de lei. Marasam paume ne sa ze chi mpeunung nai penâu ze penai rasie nzu mak peibe ziegene penâu kibaume ne rahangme ramme ne tewchat kai ra hangge nnum gai lei ze kacheu lei. Chi mpeunung zi ze B Nagaraju ze kacheu de lei. Chi B Nagaraju kacheube peu du ze chi penâu Muslim pui kibaume rahangme ramme ne wang ze gari mpui ntai sing gene pechu ze road dang ramme ne lakchat ni de lei ze sa lei. Aize B Nagaraju kacheube peu du tewchatbe gu video ramme ze CCTV ne ngau nchi chak dibe ziegene policeme ne wang ze chi penâu Muslim pui kibaume rahangme ramme ze nîm lu ze kebang ge kai ni de lei ze kacheu lei. Zai South movie KGF 2 kacheube zene Indiaram ge highest, second highest earning pakenabe ge rangkâng hingkie langbe film ruage KGF 2 kacheube gene wang de lei ze sa lei. Aize South movie KGF 2 kacheube ze Hindi ne dubbing tew gai beibe ziegene Indiaram ge ziemmena kekieme ne nchâ dibe ziegene mai kat ge crore 400, 400 wang de lei ze kacheu lei. Aize KGF 2 film zene chuna Indiaram ge second highest earning pakenabe ge rangkâng hingkie langbe film wang de lei. Railangbe ge Bahubali 2 kacheube zene Indiaram ge first highest earning railangbe ge rangkâng hingkie langbe film lei ze kacheu lei. Zai KGF 2 zene Indiaram ge pakenabe highest earning pakenabe ge rangkâng hingkie langbe film lei ze kacheu lei. KGF 2 release tew lube chângge chuna pelane rangkâng wangchang dibe ze crore 1000 peirei wang de lei ze sa lei. Kerala ge mpuimi petingkum 32 kau Kerala gu film ge award ngaube pui ne ngie ne pe na lungchi da lu ze tei mak ze gari mpui ntai Ramana Tukura kacheube mpui ntai ge tuâ gai beibe ziegene matâtewme ramme ne chi napoint ze ngau dau lu ze policeme dage complaint tew gai beibe ziegene chi mpuimi petingkum 32 Kerala gu film award ngaube pui ze nîm ni de lei ze sa lei. Marasam paume ne sa ze chi ngie ne napoine ze lang 11 ti kau de lei ze kacheu lei, 11 day old baby lei ze sa lei. Chi napoine lang 11 kau ze Kerala mpui petingkum 32 kau ne Ramana Tukura kacheube gari mpui ntai ge tuâ gai beibe ziegene migrant workerme ramme ne matâtew ra hangge tatpat dau luge ngau dau de lei ze sa lei. Chi matâtew ra pambo ne napoine je kuai lu ze policeme dage pei gai bei de lei. Chipau luge policeme ramme ne Medical College Hospital ge teitat ze reheuki ge napoine je teleu gai bei ze napoine chuna isang ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai chipau luge policeme ramme ne aipaube ndeu ge investigation lu gai dege chi ngie mpoint pui zi ze Fatima ze kacheu de lei. Zai pa ze Kerala gu film award ngaube pui de lei, zai petingkum 32 kau lei ze kacheu lei. Zai pe napeu nai penai ze penai bam cham ze bam kau lei ze policeme ne sa lei. Zai chi ngie mpoine pui nai ngie mpoine peu ze penai bam cham dibe ze peting keti ze tat ti ze kat-kat bambe bam du chi ta di zai kat-kat gu number du ga di kau lei ze sa lei. Zai policeme ne aipau ndeu ge chi pe napeu du ze pe napeu bambe bam trace tew gai dege pe napeu ze Gulf country ge lamui lei ze kacheu lei. India government gu pesie hingdie tingtie ne kaikonibe luigum ze aize napoine lungkeu lu ze tei makme je bang ra hangge tingkum 12 die gai nibe luigum ze aipau pui Fatima kacheube pui ze du tingkum 12 bang ra hangge kam gai de lei. Zai Rajasthan Jhalawar District kacheube ge police officer SI ne mpuimi tribal kau tingkum 25 kau ze kedui beibe ziegene chu suspend tew tuâ ni de lei. Jagdish Prasad kacheubepeu ze petingkum 59 di kau de lei. Zai pa ze SI, Assistant Sub Inspector of Balta Police Station, Rajasthan gu de lei. Zai chi mpuimi ne pechu kedui bibe pe gu complaint file ze police station ge file tew gai beibe ziegene pechu investigation lu lu ze suspend lu tuâ ni de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge indigenous meramme ne Muslim ramme je hekie ngeu nrei tei lu ze attack tew beibe ziegene mina hang 25 je policeme ne nîm ni de lei. Muslim meramme ne sa ze chi indigenous meramme ziemmena 2000 riâ kie ngeu nrei tei lu ze penui je tew ra hangge peikeu hezie 4 kum 2022 mai ge wang de lei ze kacheu de lei. Chi indigenous meramme mina 2000 riâ wang ze chi Muslim ramme je attack tew beibe gene mina hang mengeu ma hezam di ze hereu sang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai penui du chuna Barpeta Medical College Hospital gene penui je teleu tat ze lamui lei ze kacheu lei. Zai kekieme aize indigenous meramme ne attack tew beibe ziegene kahezam du misongga ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai chi attack tewbe gene napoine mpuinung ram du kekie ze kahezam de lei ze sa lei. Aipaube ndeu ge Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne lei ze pelung ngailak ze kelua ze aime bau ze tuikam ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland puibe zi Lovi Aomi kacheube pui ne Nagaland State ziegene sappat ze Femina Miss India kum 2022 gu helui yibe kakelangbe, heleu yibe kakelangbe gu ge pa ne sappat ze kezau gai gu lei ze kacheu lei. Nagaland gu Beauty and Aesthetic Societyme ne sa ze petingkum 19 kaube zi Miss Lovi Aomi kacheube pui ne Nagaland ziegene sappat ze Miss Femina India kum 2022 gu helui yibe kakelangbe ge pa ne contest tew gai gu lei ze penui ne announce tew gai de lei. Zai kum 2021 ge Miss Nagaland kakelangbe ge Lovi Aomi kacheube pui ze second runner up ge duiwangbe pui de lei. Zai kum 2021 gu Miss Dimapur kakelangbe ge pa ne railangbe tew ze duiwangbe pui de lei. Miss Lovi Aomi kacheube pui ne Nagaland ziegene sappat ze Femina Miss India platform kedibe kum 2022 gu helui yibe kelang rabe ge pa ne contest tew gai gu de lei. Chipau ziegene anui haimena Miss Lovi Aomi hang du kakellum ge nga tau gai ra zai airunne ma ze pechu support tew gai ra hangge Zeme News ma nsalam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Zai Nagaland ge mpeunung petingkum 20 kau ne pe na step daughter tingkum 5 kau ze kedui beibe ziegene pechu tingkum 20 bang ra hangge Nagaland gu governmentme ne samram keu gai de lei. Zai pechu tingkum 20 bang rabe run mak ze tingkum 20 lungge pekeu nsangne ge 500, 500 ze pa fine tew ze bam ra lei ze kacheu lei. Aize fine tew rabe ze 500, 500 fine tew rabe ze keu nsangne ge 500, 500 fine pei mak tina, ai suakie ze pechu tingkum 20 suakie ze bang gu lei ze Nagaland gu Court of Special Judgeme ne sa lei. Zai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Ukraine kedei Mariupol city ge civilianme bam ramme je helame langto ra hangge kedeirei NATOme je penui ne ceasefire aize hereibe tew nsau gai ra hangge kecheîne kakge herei sau gai ra hangge kiebe luigum ze Russia gu governmentme ne langchum ne ceasefire pei gai de lei. Aipau lungge Ukraine kedei Mariupol city ge civilianme bam leine je helame langto ra hangge Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne tew gu lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge rocket kedi-kedibe mpat kai beibe ziegene Ukraineme gu military target ramme tew nsia kam ni de lei ze kacheu lei. Aize Russia ne kappat ze Ukrainian kedei kamtuapatbe de lei kacheube ze nangnui suage ne teilia gai de lei. Russiame ne Ukraineme gu military target ramme kekie ze tew nsia nibe ziegene Ukraine kedei ge herei crore ramme misongga ze chamkeu di de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu hezie 6 kum 2022 rimai hechu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze ta de lei. Haimena ze kelum de lei.